Muy buenos días, queridos niños y niñas, papitos y mamitas del aula conejitas de 4 años. Mi nombre es Rudy y el día de hoy les he traído una nueva canción y la vamos a aprender. La canción se llama Mis Manitos y dice así. Mis manitas se pusieron a bailar. Mis manitas se pusieron a bailar. Unas abre, otras cierra, se ponen a dormir. Unas abren, otras cierran y se ponen a dormir. Mis manitos salieron a bailar. Mis manitas salieron a bailar. Unas abren, otras cierran y se ponen a dormir. Unas abren, otras cierran y se ponen a dormir. Muy bien, niños. ¿A quién hemos cantado? Muy bien, a las manitas. ¿Qué hacían las manitas? Allá. Muy bien, bailaban. Unas abrían, otras cerraban y se ponían a dormir. Muy bien. ¿Y ustedes saben para qué nos servirán las manos? Muy bien. Para agarrar nuestros juguetes, para agarrar nuestro libro, para agarrar nuestra carnita. Muy bien, niños. ¿Y ustedes, niños, saben qué se debe hacer cuando escuchamos un cuento? Muy bien. Tenemos que estar atentos, sin hacer ruido, para poder escuchar el cuento. Muy bien, niños. El día de hoy les voy a contar un cuento que se llama El gato asustadizo y Boo. ¿Y ustedes saben cómo lo haremos? Muy bien, escuchando el cuento. Muy bien. ¿Y saben qué es lo que vamos a necesitar? Muy bien, el cuento de El gato asustadizo y Boo. Gato asustadizo y Boo. Gato asustadizo estaba aterrado. No le gustaba quedarse solo en casa. El crujir del piso lo ponía a temblar. Su sombra en la pared le hacía llorar de miedo. Y los rincones sin luz le parecían terriblemente oscuros y horriblemente tenebrosos. Pobre gato asustadizo. Gato asustadizo ensayó ronroneando una canción para alejar el temor, pero no funcionó. Continuaba escuchando ruidos por todas partes, siempre acompañados de fuertes toc, toc, toc en la ventana. Decía Gato asustadizo. Corrió a esconderse en el cuarto de ropas, pero estaba muy oscuro. Finalmente intentó en el baño, pero definitivamente no funcionó. ¡Miau! Lloriqueó Gato asustadizo. Cuando de pronto, ¡bú! Gritó una voz chillona cerca de él. Gato asustadizo miró hacia abajo, desde el techo, y vio un pequeño gato que le sonreía. ¡Soy Boo!, le dijo el ratón. ¿Quieres salir al jardín a jugar? No, gracias, tartamudeó Gato asustadizo. Hay un monstruo allá afuera, le dijo el gato asustadizo. Yo juego en el jardín y nunca he visto un monstruo, dijo Boo, riendo.
¿podrías mostrármelo?, le dijo al gato asustadizo. Ese no es un monstruo, es un árbol bajo el cual te puedes sentar cuando hace mucho calor. También lo puedes escalar, le dijo Boo. Gato asustadizo salió al jardín y se dio cuenta de que esa cosa grande con muchos brazos ya no se parecía a un monstruo. Pero de pronto, ¡ah!, una mariposa se posó sobre su nariz. ¡Me está atacando!, lloriqueó. Es una mariposa, le explica Boo. Ellas no te lastiman y es muy divertido perseguirla. Luego escalaron el árbol monstruoso, que fue lo más gracioso que hicieron, porque al gato le daba un poco de temor. Y asustadizo descubrió que podía ser un gato valiente si se lo proponía. Y colorín colorado, este cuento ha terminado. Muy bien, niños, espero que les haya gustado el cuento. Ahora les voy a hacer las siguientes preguntas. ¿Cómo se llamaba el cuento? Muy bien, el gato asustadizo y ¡bú! ¿Qué le dijo el ratón al gato? Muy bien, le preguntó si quería salir al jardín a jugar con él. ¿Cómo te hubiera gustado que termine el cuento? ¿Sobre quiénes aprendimos el día de hoy, niños? Muy bien, sobre el gato asustadizo y ¡bú! Que el gato tenía mucho miedo a las cosas oscuras. Pero su amigo, Boo el ratón, le enseñó a ser valiente. Muy bien, niños, ahora ha llegado el momento de el reto. El reto consiste en dibujar al personaje que más te gustó del cuento El gato asustadizo y Boo. Y no se olviden de mandar una foto del dibujo realizado al grupo de salón de WhatsApp. Chao, niños, cuídense.